Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tuan-tuan, hari ini 29 Disember 2021 bersamaan dengan hari Rabu pada pukul 11.20 malam. Okey, hari ini ringkas saja saya nak share satu setup yang saya suka, favorite saya. Setup ini menjadi favorite saya. Dan kalau tuan-tuan join group channel Signal Street Ideas, saya selalu share setup ini dalam group channel saya. Okey, setup ini ialah ilham daripada Cikgu Zul, kita punya co-founder untuk FM CPR. Ini adalah antara setup yang menjadi kegemaran beliau juga. Okay. Dalam masa sama saya pun suka setup ni kerana probability setup ini untuk berjalan adalah amat tinggi. Okey, tak apa, kita terus kepada dia punya setup. Okey, kita akan ada satu main chart which is naked chart, and then second kita akan pakai indicator AO, Awesome Oscillator. Okey, Awesome Oscillator. Okey, perjalanan salah satu trend ataupun kita akan menggunakan sedikit basic mengenai elliott wave. Okey, sebagaimana yang tuan-tuan tahu, ataupun kalau tuan-tuan tak tahu, tuan-tuan boleh google lah pasal elliott wave. Elliott wave kita ada satu pergerakan impulsif ke atas. Okey, ini adalah pergerakan impulsif ke atas. Okey, pergerakan impulsif ke atas membentuk pergerakan ini membentuk 5 wave. Okey, pergerakan ini membentuk 5 wave. Which is ini wave yang pertama. Okey, ini high, low, high yang pertama, which is kita kategorikan sebagai wave pertama. Wave pertama, AO indikatornya harus merujuk kepada bukit yang pertama. And then plus akan ada pullback sedikit wave 2, which is DAO. Kalau tuan-tuan lihat, DAO akan membentuk lembah yang pertama. Setelah selesai wave 2, tuan-tuan harus ingat ni tidak boleh melepasi wave 1 kalau tidak salah. Okey, and then plus naik membuat new high ataupun membentuk wave 3. Okey, so AO ataupun indikator Awesome Oscillator ni akan membentuk bukit yang kedua. So bukit yang kedua ni haruslah lebih tinggi daripada bukit yang pertama. Ini akan membuatkan bacaan AO conversion. So ia selari ataupun selaras dengan pembentukan new high, which is daripada wave 1 ke wave 3. Kita melihat market membuat new high. Okey, so bacaan AO-nya haruslah bukit yang kedua ini lebih tinggi daripada bukit yang pertama. Ini ialah AO conversion. Okey, and then ada sedikit pullback membentuk wave 4. So bila ada wave 4, kita melihat indikator AO kita berlakunya lembah yang kedua. Okey, lembah yang kedua ini haruslah lebih rendah daripada lembah yang pertama, barulah kita melangkahkan bahawasanya wave 4 ini sudah pun selesai. And then wave 4 ini tidak boleh masuk ke kawasan wave 1. Okey, tidak boleh memasuki kawasan wave 1 kata countingnya dah salah, ataupun market ini bukan berbentuk impulsif tetapi dia more on dive. Okey, so ingat wave 4 haruslah berlaku keadaan hidden divergent. Oh, saya tak tulis kat sini tuan-tuan ya. Tak apa, saya tulis. Ini ialah hidden divergent. Okay, hidden divergent. Okay, hidden divergent tu ialah di mana kita melihat AO membuat new low, bacaan ataupun bukit yang kedua lebih rendah pada bukit yang pertama, lembah yang kedua lebih rendah pada lembah yang pertama, tetapi kita melihat wave 4 tidak pun melepasi wave 2. Itulah bacaan hidden divergent. Okay, and then setelah selesai wave keempat, market membuat kenaikan dan membuat new high wave kelima. Tetapi kita melihat AO bukit yang ketiga ini lebih rendah daripada bukit yang kedua. Tetapi kalau kita melihat di main chart, wave 5 lebih tinggi daripada wave 3. So berlaku ketidakselarian kat sini which is dalam chart market buat new high untuk wave 5, tetapi dalam AO membentuk divergent, which is bukit yang ketiga lebih rendah daripada bukit yang kedua. So ini memberi kita signal bahawa kekuatan market untuk naik semakin lemah. Okey, so complete. Okey, itu melalui bacaan naked chart dan juga divergent. Okey, so kita tahu apabila selesainya wave 5, kita akan mencari satu peluang untuk masuk pullback ataupun correction wave dalam berbentuk basicnya A, B dan C. Okay, so apa yang kita nak masuk, apa yang kita target? Kita target market akan membuat satu correction wave dalam berbentuk A, B, C. Okay, so saya marking dulu A, this one is
P, dan this one is C. Okay. So setelah selesainya satu structure 5 wave, okay, so kita akan expect market akan melakukan sedikit correction atau pullback dalam bentuk secara basicnya dalam bentuk wave ABC. Okay, inilah yang kita nak masuk tuan-tuan. Inilah yang kita nak trade tuan-tuan ya. Inilah yang kita nak trade. Tapi harus diingat, kita perlu ada SOP yang ketat. Okay, kita perlu ada SOP yang ketat sebelum kita nak masuk this particular wave ataupun sebelum kita nak trade this particular correction wave. Okay, so yang pertama, price ataupun berakhirnya wave 5 haruslah berada di zone Fibo 261 ataupun 423. So maksudnya di sini tuan-tuan, maksudnya di sini ialah di sini, okay, penghabisan ataupun wave 5 ini haruslah berada di sekitar zon 261 ataupun 423. Ini ialah berdasarkan penaikan Fibo FMCBR. So penaikan Fibo-nya harus bermula di bawah. Inilah ya permulaan wave 1. So bila kita tarik Fibo, zon ataupun wave 5 ini harus berada di sekitar zon 261, which is TP2 ataupun zon 423, which is TP3. Itu yang pertama. And then yang kedua, price haruslah berada di sekitar zon SNR, look to the left. So misalnya kita melihat ada satu kejatuhan di sini, okay, ada satu kejatuhan, and then market naik membuatkan sedikit pullback, and then market turun semula. Okay, so kita melihat di sini ada satu zone. Okay, di sini ada satu zone yang kita panggil sebagai zone SNR. Okay, and then yang ketiga, terbentuknya ataupun ada AO diversion, which is this one. Okay, so bila mana semua benda ini dah ada tuan-tuan, okay, semua checklist ini dah ada, price berada di zon 423 ataupun 261, berada di sekitar zon SNR, look to the left, di sini ada zon SNR, terbentuknya AO diversion, di sini ada AO diversion, and then apa lagi, kita hanya tunggu kehadiran IB dan CB1 sahaja. Setelah adanya IB dan CB1, tuan-tuan boleh masuk ataupun mencari peluang-peluang entry untuk kita trade this particular wave. Okay, itu saja, simple. Okay, itu saja simple. Tapi harus diingat entry-entry tuan-tuan tu haruslah menggunakan money management yang betul dan dengan risk and reward ataupun risk management yang betul. Okay, terus terang saya cakap, ini saya tak favor saya. Potensi dia untuk berjalan adalah amat tinggi berdasarkan saya punya experience. So terpulang pada tuan-tuan. Kalau tuan-tuan nak ikut boleh, kalau tuan-tuan tak ikut pun tak mengapa. Tapi ini saya tak favourite saya. Tapi make sure semua SOP ketat ini, semua checklist ini ada ya tuan-tuan. Kalau tak ada salah satunya, tuan-tuan jangan cari pasal. Tuan-tuan jangan cari pasal. Okey, tuan-tuan, saya nak buat satu pengumuman ya tuan-tuan. Saya nak buat satu pengumuman di mana kita ada satu program, kita ada satu program which is personal coaching bersama Signalist. Signalist ni is kita punya YouTube channel lah tuan-tuan ya. Okey, kita ada personal coaching ataupun PC lah kita panggil lah. PC. Kita ada buat PC tuan-tuan. Okey. So kita akan buat satu PC personal coaching. Okay. So personal coaching ni bermula tahun 2020 kita akan buka program personal coaching. Bagi yang berminat boleh PM this apa nama dia ni, kita punya Kamado Tanjiro ini, dia punya Telegram punya nama tuan-tuan ini nama dia dalam Telegram. So tuan-tuan boleh PM dia. Dia ni siapa? Dia ni is kita punya market signalist, market analyst dalam grup channel Signalist lah tuan-tuan Okey, ataupun tuan-tuan boleh PM saya sendiri. Okey, PM saya this one ini nama saya. Okey, ini nama saya. Sorry. Saya tukar color lain lah. Tak nampak. Okey. So this one kita tukar color, so kita pakai color yang menarik apa tuan-tuan, color hijau lah. Kita pakai color hijau.
Okay, this one. Okay, kali hijau. Okay. So, siapa saya berminat, bagi yang berminat, kita akan start pada tahun 2022, tahun baru kita akan start. So, kita akan buka program personal coaching PC. Bagi yang minat boleh DM. Ini dia punya nama, tuan-tuan boleh search lah dalam Telegram. Kalau ada, tuan-tuan klik, search ni, klik and then PM lah dia. Ataupun saya sendiri at MIMN_86. Okay. So penyertaan adalah terhad, siapa cepat dia dapat, dan untuk mereka yang benar-benar berminat sahaja. Kalau tuan-tuan tak berminat ataupun sekadar nak bermain, saya cadangkan tak payahlah. Ini okay, tapi bagi yang baru ataupun newbie, penyertaan korang amatlah kita orang alu-alukan, tapi korang kena ada komitmen untuk belajar. Ada komitmen untuk belajar. So far masih lagi percuma. Tapi kita tak tahulah, moving forward maybe akan ada charge, saya tak tahu. Sebab kalau saya sendiri, kalau dengan saya memang percuma lah. Memang percuma. Tapi maybe ada sedikit, tak tahulah, maybe kalau tuan-tuan boleh buka dengan saya punya IB ke, mana tahu. Boleh juga saya buat duit sikit kan. Okay. Tapi memang percuma. Kalau tak saya dengan kita punya market analyst pun, Kamado Tanjiro 77 tu pun percuma juga. Tuan-tuan cuma perlu berikan masa untuk kita coach. So penyertaan tetap saya tak tahu maksimum berapa banyak yang kita akan terima, saya tak tahu lagi. So kita baru buka je dalam group channel Signalis kita, Telegram. So siapa cepat dia dapat. Okey, kalau tuan-tuan berminat, saya akan sertakan detail di bawah dalam detail ni. So korang boleh tengok apa-apa. Kalau korang minat, korang klik this particular link Telegram kita orang ni, nama dah tertera di situ, this one dan this one, kalau tuan-tuan minat. So itu saja, tuan-tuan jangan lupa like, subscribe channel Signalis ni, YouTube channel ni, subscribe, tekan butang loceng supaya kalau ada apa-apa konten yang baru, tuan-tuan dapat notification. And then please kalau tuan-tuan berminat, boleh join kita punya group Telegram. Kita punya Signalis Trade Ideas. Kita akan bagi tuan-tuan setup yang kita akan bagi korang trade ideas lah, ataupun mapping perjalanan market. Kita akan bagi tahu arah-arah market, and then kita juga akan memberi bimbingan dari segi basic. Kalau tuan-tuan nak belajar basic ataupun concentrate yang baru, kena concentrate basic, kita akan ajar juga. Okay, kita tak semestinya kita akan ajar basic sampai personal coaching ni, pada basic lah tuan-tuan, sampai ke tuan-tuan boleh trade lah, senang cerita sampai tuan-tuan boleh trade. Berapa lama terpulang kepada tuan-tuan. Kalau tuan-tuan cepatlah. Kalau tuan-tuan lambat, kita akan lambat. Slow and steady, tak ada masalah. Kita kena trust the process, we learn from the process. Okay, sampai di situ saja. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.